makan guys, makan ayam bakar si jeruk, sambal jahe, sambal jahe taburin, banyak ya guys. Sayur singkong tumis bunga pepaya guys. Doa dulu ya guys. Ada bunga pepaya guys, pahit-pahit, enak, seger, lahu. Enak guys, tumis bunga pepaya, daun singkong, kasih teri guys, cabai, bawang merah, bawang putih. Kemangi guys. Menunya ayam bakar ini guys, kasih sambal jahe, cabai, sambal guys.
Kasi teri. Enak guys. Ini bagian dada guys. Dibuka gitu jadi besar. Sambal. Aduh. Aduh. Ya kasih berapa? Dua. Ya kasih berapa? Maksudnya sudah tutup poin aja, kamu kasih berapa? Ya 100 toh. Ya sudah 75 sudah 75 sudah. Ayo cepat sudah, cepat sudah. Kamu telepon sekali. Mana sih ya guys? Lagi makan kok orang transaksi. Gimana sih? Ya apa tuh? Orang ngerekam kok transaksi di sini. Waduh. Maaf ya guys. Ini video teraneh nih guys. Tambah bunga pepaya lagi guys. Ada penampakan guys. Lagi makan ada penampakan muncul. Kenyang guys. Catatan. Lagi makan kok ada transaksi. Mana sih? Udah apa sih?
kenyang guys.